yesrewten ur yettames ara. Zik n zik, mačči d ddheb d lfeṭṭa i ttextirin. Tenna-yak kra n win iruḥen ad tt-ixḍeb, tenna-yas ruḥ ad ak-d-yefk baba ad tesrewteḍ, meɛna ɣur-k ad tamseḍ. Ilaq ad tcebbḥeḍ yernu ur tettamseḍ ara. Ihi kra n win d-yusan, ad yekker ad yesserwet, ad yettqaraɛ iman-is s turpus, ɣef ad yames, ad yettqaraɛ. Alwa. Akken, akken mi d-yewweḍ, mazal yumes, ini-as ruḥ. Armi d asmi yesla yiwen, icebbeḥ armi yetqedder. Yetqedder. Yefka-yas-d ddersa, yeṭṭef-as izgaren. Jbed, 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 takken llebsa-nni. Jbed, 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 armi yekfa. Izzazeg-itt, yerra-yas abernus, teqqim tirect. Yenna-yas: "Ma d arwa akka i tetterwat, ma d yelli-k ubɣun yaɣ-itt." Yenna-yas: "Nniɣ-ak, ma d arwa akka i tetterwat, ma d yelli-k ubɣun yaɣ-itt."